Ndak dikaja ini tu. Apa jangan-jangan dia menyelonok di atas rumah ya? Ku cek dulu lah. Bisa ketahuan ini. Tipu. Assalamualaikum. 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 Tak adanya. Mana pula lah etek Nun ini ya? Heran aku, pas bayar kabur dia selalu. Ndak lari lah Inun ka tampek si Ija dulu kan. Beko ketahuan Inun di siko beko. Tu si Nun tu baa dia lari model itu tu, bantuak urang dikaja pemerkosa, nampak den. Jan sampai ketahuan Inun. Astagfirullahaladzim. Dek apo aja tu, dek sampai-sampai jatuah model tu, dek lari tu. Bantuak dikaja urang nampak dia. Sia mangaja tu yo? Lai dak dituruik Nun sampai siko ko. Nun! Nun! Dek a kau tu dek lari sampai tampek-tampek model tu kau dek lari? Cubo dek adiak lo kau. Hah? Beko tadangai Nun di siko duduak beko. Sia nan mangaja kau dek dak buliah ngecek kari-kari, dak ado urang mangaja kau doh. Jan kari-kari bana kau ngecek, ketahuan Inun di siko beko. Dek a kau sabana dek ketakutan model tu kau? Ado urang mangikuti Inun dek kau. Sia mangaja kau dek lari-lari model tu kau? Ndak pacua lari Inun doh. Inun lari dek gara-gara ado urang mangikuti Inun, kecek Inun. Sa, sa nan mangikuti kau, Nun, sa, sa, ha? Berhadapan samo den dulu, ha? Ha? Den tangani beko, ha? Sa mangikuti kau tu, ha? Den tangani paja tu beko, ha? Ado urang datang ka rumah dek kau, ha? Badannyo gapuak, paruiknyo buncik dek kau, ha? Pakai topi urang tu, ha? Nyo ado di rumah Inun, takuik Inun dek nyo, tu mangko lari Inun tu. Bang, bang, padedek, bang. Bang, tangani dedek, bang. Lah lamo dedek ndak kanai tampah. Lah lamo. Di situ kiro Tek Nun samo Amak kiro baduo mah. Ko Tek Nun di siko ah. Tek, ado urang manunggu Etek di rumah tu ah. Kecek e nyo mancari Etek, kecek e. Sia nan manantian inyo? Keceknyo urang koperasi, kecek e, Mak, Tek Nun ndak bayia-bayia ansurannyo doh, kecek e. Oh, ditungguan urang koperasi paja ko kiro. Patuik dek tampek-tampek paja ko lari dari tadi. Ha? Den sangko ko dek a paja ko tampek-tampek lari tu. Kiro ditunggu urang koperasi kiro. Oh iyo, iyo. Ang disuruah urang gagok tadi ka ladang, kecek ang bajanji untuak ambiak mentimun baduo, kecek e samo inyo. Onde, iyo lupo Buyuang, Buyuang janji samo inyo ambiak mentimun kini tu, Mak. Hah? Iyolah, Buyuang langsuang ka tampek si Wan ajo lah, Mak, yo. Hah? Ka situ Buyuang, Buyuang tolongan inyo dulu, yo. Ayo, pailah, capek, pailah. Iyolah, Mak. Maminjam pitih koperasi kau kiro yo. Operasi baa pulo Inun nyo kau tu? Inun ndak ado sakik, operasi manga Inun tu? Maminjam pitih koperasi nyo den, ndak operasi kau nyo den doh. Ha? Maminjam pitih koperasi kau kiro yo. Oh, iyo Inun patang maminjam koperasi. Patuik lah dikaja-kaja kau dek urang tu. Ha? Ndak kau bayia-bayia. Ha? Tabik lai ciek ko dek lari sudah tu, sampai kama bana ko lari dituruik no ko dek urang tu tu. Iyo bana ko nyo, ha? Lah den sabuik dari dulu samo kau, ha? Jan lai maminjam-minjam pitih koperasi tu lai, ha? Riba tu Nun kecek den dari dulu samo kau yo. Ha, pakak kau. Ha, takana dek kau piti tu sabana. Untuak mambali baju dek Inun, untuak mambali gamis nan rancak-rancak, ka Cina lu Inun pai mambali gamis dek kau. Hah, dek majan tua kau yo, ha? Rela kau makan riba mode itu tu, ha? Ha? Susuk dek kau riba tu sorang dek kau, ha? Nan riba tu tau dek kau ndak, ha? Nan maminjaman kanai, yo, ha? Nan manarimo kanai, ha? Perantara nan manyuruah maminjam ka situ tu kanai lo dek kau, den kecek dek kau yo, ha? Jan macam-macam kau di riba tu. A manfaat nan dapek dek kau kini ko, ha? Dek piti riba tu, ha? Kayo kau dek nyo sudah tu, ha? Jan salah-salah kau di riba tu leh, ha? Itu ndak koperasi namo leh tu nan, ha? Tu rentenir antar organisasi namo dek kecek kau tu, ha? Nan koperasi tu ndak itu tujuan lo, ha? Tujuan koperasi sabananyo tau kau apo, ha? Mensejahterakan anggotanyo, ha? Ko ado lo koperasi simpan pinjam model itu, bagian piti ka urang, ha, sudah tu baambiak bungo, tu ndak koperasi namo leh tu. Ingek dek kau yo, ha? Bapak koperasi Indonesia tu urang Sumatera Barat dek kecek dek kau, Muhammad Hatta. Ha? Jan salah-salah koperasi. Ha? Itu urang-urang lua nan masuak nan manjadi rentenir dalam nagori awak tu dek kecek dek kau. Bara kau maminjam sabana? Inun minjam sajuta nyo. Tu mambayia kau bara jadi? Mambayia sahari 12 ribu salamo 100 ari. Ndeh, 200 ribu bungo dalam 100 ari, ha? 20% tu mah Nun, jan salah-salah kau, ha? Dak saketek tu leh tu kalau dipersentase dek kecek dek kau, ha? Nan 200 ribu tu lah riba tu, ha? Yo, baa juo lah Inun lah tapinjam dek Inun. Kemana lah Tek Inun ini ya? Dah 1 jamnya pun aku di sini ah. Lama kali pun. Dah habis pun pantatku digigiti nyamuk dari tadi, ndak juga dia nongol. Kemana pun dia? Abang, barumeh dedek, Bang. Bang. Siko yo abang tu kiro barumah. Bang. Eh, ko lagi nyo, Yung. Tek Inun ini ada di tempat Buyung dia sekarang, Bang, di dangau Buyung dia. Di mana itu? Lurus saja Abang jalan itu nanti ya, ha? Nyampe di batang pinang itu, Abang belok ke suok nanti ya, ha? Jangan lurus pula Abang, mambur Abang masuk tebat nanti ya. Belok Abang ke suok, nanti lurus saja Abang. Tengok sebelah kanan nanti, ada dangau Buyuang di situ tu. Ah, di situ dia sekarang tu, Bang. Oh, ke situ. Ya sudah, aku turut dulu ke sana ya. Iyalah, Buyuang duluan ya, Bang ya. Buyuang tagageh ni ya. Iyalah. Mending ku kejar ke sana kan. Mau sembunyi ke mana pun kau, ku kejar kau, Tek Nun. Beneran. Ha? Ke lubang semut, ke lubang semut pun ku kejar kau. Aduh, indak ki macam ini. Tak tahannya perut buncitku ah. Sesak napasku jadinya. Allahu Akbar. Oh, tak mau matinya aku mendaki ini. Betul ternyata siluman pekak itu ada di situ ya, menyerondoknya dia di sini. Tek, Tek Nun. Ah, tu paja tu. Inun kabur dulu, Cak. Tahu paja tu di siko gitu. Wah, kabur lagi nya dia. Ku kejarnya kau. Apa cerita? Apa cerita? Mana pun ku kejarnya. Kaja paja tu tadi mah. Ha, nak jarang minjam-minjam piti koperasi tu, eh, Tek. Heran ni caliak tu. Tapi takana dek den yo. Tukang koperasi baa dek mirip lo samo den tu. Iyo, aneh bana video ko kan. Sado urang mirip sado kan.